Усламҫӑсемпе патшалӑха пӗрлештерекен кӗпер вӑл туризм. Пуҫаруллӑ шухӑша чӑна ҫавӑрса укҫа тумалли мелсенчен пӗри. Ӑна Чӑваш Енре аталантармалли майсем пирки пуҫ ватаҫҫӗ историксемпе ӳнерҫӗсем, ертӳҫӗсемпе усламҫӑсем тата тӳре-шара. Вӗсен шухӑш-тӗллевне, Мускавран килнӗ хӑнасен сӗнӗвӗсене эпир те итлесе килтӗмӗр. Сӑмах вӗҫҫӗн ҫӳрекен халапсем тӑрӑх пӑт таран таякан кӗмӗл хушпу теветлӗ чӑваш хӗрарӑмӗсем амазонкӑсен, чӑвашла каласан, ама ҫынсен тӑхӑмӗсем. 15-мӗш ӗмӗрти Фрау Маура картти ҫинче те хальхи чӑваш ҫӗршывне Амазони ятпа палӑртса хӑварнӑ. Халап-юмахпа чӑн пурнӑҫри самантсен тӗввинче чӑнлӑх шыракансемшӗн паянхи Чӑваш Ен илӗртӳллӗ те кӑсӑклӑ вырӑн пулса тӑмалла, туристсене илӗртмелле. Ун валли Шупашкарта ҫӗкленекен Амазони этнокомплекс Мускавран килнӗ хӑнасем те пысӑк укҫа тумалли лайӑх ӑсла иккенне ҫирӗплетеҫҫӗ. Находясь в Москве, когда я увидел название... Амазони тесен мӗншӗн, ӑҫтан тесе кӑсӑклантӑм. Ахальтен пулманнине халӑх тымарӗсемпе ҫыхӑннине пӗлсен туристсене илӗртмелли вӑйлӑ бренд суйласа илнӗ тесе шутларӑм. Халь ҫак еткере хӑвӑр ятпа ҫирӗплетсе тӗрӗс усӑ курмалла анчах. Раҫҫейри регионсем туризма хӑйсен истори ҫинче никӗслеме шанчӑклӑрах пулнине ӑнкараҫҫӗ. Ыттисенчен уйрӑлса тӑнипе этнотуризм аталантарма ҫӑмӑлрах иккен. 18 ҫул каяллах Йӑлӑмри вӑрманта Сӑвар ятпа этнопарк хута кайнӑ. Атӑл тӑрӑхӗнчи хуласемпе паллашма хапӑллисем Шупашкар тӗлӗнчен чарӑнмасӑр иртсе кайма хал ҫитереймеҫҫӗ. Кашни вырсарникун тӳлевлӗ экскурси ирттеретпӗр. Тата ӗнтӗ ҫав интернет тӑрӑх пӗлнине пула пире Россия шайӗнче Мускавран ӗнтӗ кӗртрӗҫ туристический реестра. Хӑҫан кунта киле пуҫларӗҫ, эпир килӗшӳ тусан ӗнтӗ киле пуҫларӗҫ туристсем. Ытларах вӗсем ҫак Атӑл тӑрӑхӗпе килеҫҫӗ ӗнтӗ. Унта тӗрлӗрен маршрутсем. Анчах та вӗсем калӑпланаҫҫӗ, пуҫтарӑнаҫҫӗ малтан Мускавра. Вара вӗсем килеҫҫӗ ӗнтӗ ҫула май вот Шупашкара. Вот унтан Йошкар-Ола каларӑм ӗнтӗ, Хусан, Хусантан каяҫҫӗ Мускава калла. Ҫичӗ юта илӗртме пултаракан тепӗр ӑнӑҫлӑ ҫул вӑл спорт туризмӗ теҫҫӗ специалистсем. Тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусене ирттерме вӗренсе ҫитнӗ тарават Шупашкар. Хӑвӑрт утассипе Европа кубокӗ, ҫӑмӑл атлетикӑпа Европа чемпионачӗ, ирӗклӗ кӗрешӗвӗн уҫӑ кубокӗ йышши ӑмӑртусем халӑхпа пӗрлех укҫа кӳме пултарнине республика пӗрре мар тӗрӗслесе ӗненнӗ. Сӑлтавӗ питӗ ансат. На сегодняшний момент... Атӑлҫи кӑвапи шутланакан Чӑваш Ене кирлӗ пулсан самолетпа та, пуйӑспа та шыв ҫийӗн те ҫитме пулать. Логистика тӗлӗшӗнчен питӗ ӑнӑҫлӑ вырнаҫнӑ регион. Шупашкара килӗшӳллӗ тепӗр туризм енӗ – ӗҫлӗ тӗлпулусем. Тӗрлӗ енлӗ промышленноҫ аталантаракан Чӑваш Енре усламҫӑсем валли ҫулленех пирӗн патра йӗркеленекен халӑхсен экономика форумӗ евӗр ҫавра сӗтелсем йӗркелеме меллӗ. Хальхи вӑхӑтра жнейка тетпӗр ҫапла вӗт. Или утӑ ҫулмалли ҫын пек япаласем вӗсем ҫуккӑ. Вӗсем епле те Патӑрьел районӗнче шкул музейӗнче юлнӑ ҫанна тӗпрен юсамалла, халӑх патне илсе ҫитермелле. Пирӗн Шупашкарта пӗтӗм ӗлӗкхи техникӑсен, ял хуҫалӑх техникисен, тракторсен техникисене пуҫтарса пирӗн патра питӗ пысӑк фестиваль тума пулать. Вырӑнти халӑхшӑн тен интереслех те мар япаласем, пулӑмсем туристсемшӗн ҫав тери кӑсӑклӑ пулма пултараҫҫӗ. Туянаканни пултӑр тесен сӗнмелӗх тавара кирлӗ пек чӗркесе памалла. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Александр Петров.